paso y no sé por qué razón me fui acostumbrando cada día más a ti. Los dos inventamos la aventura de este amor. Hoy tengo ganas de poder respirar, ¿eh? Madre de Dios, hija mía, me han puesto el corsé entre cinco, ¿eh? Estaba la Rosa ahí diciendo, uy, pensando que... Yo creo que estaba pensando como que estaba estrangulando a alguien. No sé, hija, está así la cosa que fluye para un lado y para otro. Estoy como encantada, cariño. Que nada, que ya casi casi hemos llegado al final de la noche, que ha sido todo un placer contar con todos vosotros, ustedes y demás. Habéis sido un público fantástico. Os habéis portado muy bien. El bocadillo nos le damos, ¿vale? Porque Paco venía sin cenar y le hemos dado los bocadillos a él, ¿vale? Entonces, pero bueno, otro día os vamos a cenar, ¿vale? A toda la gente de casa, que muchísimas gracias por estar ahí semana tras semana aguantándonos. He flipado, y esto es totalmente en serio, el sábado cuando salí de la gala, que salí yo discreta, salí yo con mi tutú, con mi corsé este, y así, pues por toda la Vega, a las 6:30 de la tarde, así por la calle Mártires. Y las viejucas parándome y dicen, ¡ay, niña, que te vemos todos los viernes! Y diciendo, ¡y, que me llaman niña! Claro, hombre, iba con Mari Carmen del brazo y dirían, claro, esta debe ser la abuela. Entonces, claro, decían, ¡ay, niña, que te vemos todos los viernes! Que de verdad, a toda esa gente mayor que a veces dice, ¡ay, que estamos aquí solucas en casa y eso! Que de todo corazón, que es un placer, que eso, que los viernes pues existís unas risucas, corríais, que esto solamente es
para reírse, ¿vale? Y para pasarlo bien, no es ninguna obligación. Y eso, y que antes de terminar vamos a volver con él, con este artista que hemos... ¿Os ha gustado el chiquillo? Sí. ¿Cómo toca, eh? ¿Has visto? Qué amaestradas tengo, Paco. Hijo, me dicen ya estoy... ¡Chi! El tonito del chi ha sido el de Ana. Ana, ¿qué tal te lo has pasado, hija, en el sketch? Muy bien, muy bien, muy bien. Pues a mí no me has gustado. Yo te estaba viendo desde el camerino y no me has gustado. Pues no. Pues no. ¿Quién? Ah, pensé que decías esta. Digo, esta si no te ha habido. No, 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 no. ¿Quién te ha dicho esta? Esta. Hombre, tú vale, supongo, tú para hacer el tonto sí que vale. Para hacer algo de labor igual no, pero para hacer el tonto sí. No, pero yo pensé que ibas a criticar un poco más y eso, hija. Pero bueno, otro día será. Malas. Os quiero a casi todos. Pero no a todos. Que tengo el corazón grande, pero no falso. Que nos vamos despidiendo, que vuelve él, ¿vale? Con esa raza, con ese temperamento y con esa magia. Que me gusta a mí decir que tiene el chiquillo en esas manos, ¿vale? Vamos a disfrutar otro poquito de él. Nos despedimos, maestro. Muy bien. ¿Qué tal lo has pasado en el skate? Pues muy apurado. Muy apurado, ¿no? Muy apurado. Yo siempre digo que eso no es cosa mía, eso es cosa de dirección, ¿eh? Tú lo dices. Yo a veces le digo, me pasó una vez, trajeron a los marceros de Polanco, sí. Y claro, dice, no, que les dijo el director, vamos a televisión, a un programa. Y claro, les trajeron. Y luego ya cuando llegan allí, dicen, ¿y esto? Y dicen, ay, la presentadora, que se nos olvidó. Pero bueno, que al final todo el mundo se lo pasa bien, por algo será. Disfrutamos, pues sí. ¿Con qué canción ahora? Pues con un tema que va a estar en mi nuevo disco, ¿sí? También y que se, y viene muy apropiado. ¿Bien apropiado? Sí, porque se llama Me Marcho. Me Marcho, pues esto, que nos vamos con él, con Paco Escudero. ¡Fuerte el aplauso! ¡Venga, que se oiga! Me marcho ante el que el sol me dé la cara, me marcho. Antes que cante el ruiseñor, mañana, si quieres podemos vernos, pero esta noche no me creo, me lo dice el corazón. Lo siento, pero esta noche es imposible. Más quisiera, tengo que irme. Lo siento, pero esta noche es imposible. Que más quisiera, tengo que irme. Me marcho. Mañana vuelvo a estar contigo. Me marcho, ella también es como tú, le gusta tenerme a solas en su cama, que amanece cada mañana con un beso al despertar. Lo siento, pero esta noche es imposible. Pero esta noche es imposible, que más quisiera, tengo que irme. Me marcho, ella también me necesita. Me marcho y ahora te tocará soñar. Despierta, si no me tienes en tu sueño, manda un mensaje con el viento y en mi sueño me tendrás. Lo siento, pero esta noche es imposible. ¿Qué más quisiera? Tengo que ir. Pero esta noche es imposible, que más quisiera, tengo que irme. Lo siento, pero esta noche es imposible, que más quisiera, tengo que irme.
Gracias. Grande. Muchas gracias. Grande. Amor, un muchas besazo. Gracias. Ha sido gracias. Todo un placer tenerte esta noche aquí con nosotros. Gracias. Muchísimos éxitos, pero vamos, que no te hacen falta, hijo mío, porque allá donde vas, muy triunfas, gracias. ¿No? Gracias. Que eso, que nos vemos por ahí todo este verano, la temporada viene cargada de trabajo, ¿no? Sí, muchísimo. Eso, Isidoro, has visto qué buen tándem hacemos, ¿no? Bueno, pues claro. Tienes que meter un camión de escenario solamente para nosotros dos. Sí. El dúo sacapunta. El dúo sacapunta. Que nada, que antes de llegar al final, le damos un fortísimo aplauso a un artista que se lo merece, como la copa de un vino. Gracias, gracias, Paco. Gracias. Muchas gracias. Un beso. Guapo. Gracias. Y ahora sí, vamos despidiendo. Hasta la semana que viene. Recordaros, mañana sábado por la tarde. Todavía no está muy clarita la hora, ¿vale? Pero bueno, ya tanto por el Facebook de Vegavisión como por el mío de Granoara os iremos informando. Mañana se retransmitirá la gala benéfica, el primer festival benéfico del Síndrome de West, ¿vale? Para que veáis lo grandiosa que fue y lo maravillosa que fue. Que esto, que nos vamos despidiendo, que muchísimas gracias, lo que he dicho antes, por estar todas las semanas ahí. Y hoy también nos vamos, pues, con un Felicite con música. Que eso, que hay que lavarse la boquita. Gracias y hasta la semana que viene. Chao. Dicen por ahí que ahora tengo carne de cañón cuando piso terrenos de amor y toco un corazón encerrado en un cuerpo minado. Dicen por ahí que ando triste cuando sale el sol, que algo me hace perder el control, pues quien quiera saber primero que saque el graduado. Tú que sabes de mi vida, pa' poner patas arriba. El alma de mi propia madre, el alma de mi propia sangre, deja ya de dar la nota. Hay que lavarse con jabón esa lengüita y esa boca y saberse callar. Pero ahora vivo dentro del temible escaparate y tengo que aguantar sin anestesia los ataques. Si aguantaré lo que me echen, pues así llegué a nacer. En una casa vieja donde el agua de noche nos inundaba los pies, pero la luz por la mañana nos llegaba a la cabeza. Y yo de niña fui feliz jugando en esa casa vieja. Dicen por ahí que aquí habla hasta el enterrador, que a los muertos les pita el oído después del adiós, que no hay forma para que descansen. Dicen por ahí que yo he sido canalla anteayer y mañana también lo seré con quien tire y me dé y se ponga la venda al instante. Tú que sabes de mi vida, pa' poner patas arriba. El alma de mi propia madre, alma de mi propia sangre, deja ya de dar la nota. Hay que lavarse con jabón esa lengüita y esa boca y saberse callar. Pero ahora vivo dentro del temible escaparate y tengo que aguantar sin anestesia los ataques. Y aguantaré lo que me echen, pues así llegué a nacer. En una casa vieja donde el agua de noche nos inundaba los pies,
Jugando en esa casa vieja.